Nam ki nam? Sonjo Alom, bafor nam, fuar nam, giya, mar nam bole Nur Sawa. B2 na? E2 ne B2? E2. E2 mari bole. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mazir nam Musa asé na? Oi, Musa asé na? Mazir nam ki nam? Acha, Abdul Aziz. Ji bái, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fua ibá añárar B1 or mazé uggúa manúic, abbácca uggúa manúic, fuawáre átot dóri aníyore, toi añárar iyót uggúa solom borom B1 or mazé dhail tel kine, dhail tel kiniyóre besi kine há de uggúa manúic asé. Toi manúiccáre, ó manúiccá hoódde, añáttu fua ibá looniya zoma rakó né. Toi añáre 1800 thiañ do, aññí fua ibá súrai loi zaiyum, sóilo bosór diyóre. En hoiyé. Toi fua ite hoiyé de ibá añár baf, thiañ di faribá. Toi foóila bafe hoiyé, toi thiañ 1800 thiañ diyé. Di baade zettór mazé, ya fua ite hoódde ibá añár baf no, thiañ 1800 thiañ loi zai baade, hoódde añár baf no. Hé, hoóre fua bái. Ya thiañgún loiyóre manúiccúa giyói. Te ya zibáye thiañ diyé, íba ya oranot fori giyói, ocántit fori giyói. Te ze honíkka zodi fua ibáre sinódde óile, thiañgún loi aiyóre fua súrai loi zai faribá. Fua ibáye kiyá añár baf hoiyé de yíanolla, fua ibáye bañdá raká óiye. Te buzí faijjó bóli, buzí faijjó bóli acá gorír. Assalamu alaikum.